Tahsa le lhagao va kilamhil jing thei le kitilkhou jing thei a i um jal un Pathen i thangvah uvin. Tuni nikho a hi numei chapang hinkho ho hi ipi jeh a chekhel ji ham ti hi i seidoh diuvin i kideisah uvin ahi. Nu le pa, pi le pu ten jong insunga, insung jenga jong eimoh hil lou u. Mi tampin abol a, mi vetset changa chule seiset changa hinkho mang hi numei chapang mi tampi aum jingin. Hiche jeh chun, hiche adeh a numei chapang ho dingin tuni nikho hin hiche i seidoh nom uvin, amahon aphatchompi uva, hinkho kikhelna le hinkho kipuijangna anei thei tena ding uvin, hiche hi tuni nikho a hiche topic, ipi jeh a numei hinkho, numei chapang ho hinkho hi chekhel ji ham ti hi Pathen henga i taonau, amaho dinga kikhelna hung hina ding hi i taonau thupi pen ahi. Mihem kiti, mihem kihi cheh jongle, adeh a numei chapang ho hi acheh thei tan diu hi amasapen a i tem nom u ahin, ajeh chu achekhel dan u hi alhangpi a i vetna hile jat ni in kahin mu in, jat ni in kahin homkhen in. Hiche jat ni chu i hin seidoh ding u ahi. Amasa a hi numei chapang ho hi amaho le amaho hinkho hi, amaho in innocent tah a, imacha gel phalouva ahilouva le hinkho nopman nomna jeh a hi achekhel nau thil tampi aum in. Hiche ho jong chu i hin sei ding u ahin. Chule anina a hi ipi jeh a chekhel ji ham i ti ahile, nu le pa te in alunggel u, athanop nau, akimanchah dan u ahetthem lou uva, insunga communication gap aum jeh a hi chekhel ji u ahi ti hi ani channa a hin sei ding u ahi. Tuin amasapen in amaho le amaho achekhel dan u neokhat in sei diuvin kahin temin. Numei chapang ho hi minu mipa te chule a u te hon avetkol jing a, atuhchah jing uva, kihenkol jing ahi jeh u hin amaho hi aning u akital in, azalen nom uvin, nomtah in aum nom, mi bol bol abol nom uvin, adei dei na ache nom uvin. Hiti chun zalen nomna hinkho hi anei uvin ahi. Hiche zalen nomna hin numei chapang ho hinkho hi tampi apuiset tan, tua jong apuiset jing lai mi tampi aum in. Chule ahin puiset be ding mi tampi jong aum nalai je ti hi i seidoh nom uvin ahi. Achekhelna ho lah a khat chu mobile phone ahi. Amaho hi phone choi jong kiphal be nailou ahi jeh uvin, guhthim in phone atham nom un. Hiti chun guhthim a atham teng ule mitin hi a text nom un. Chule ahin houpi ho, pasal ho hi khalah jep jep ti taute. Amaho chun hitia kihouva kichat uva le hin numei ho jong chu, hiche numei chapang ho jong hi open, kihong tah in mi ahoupi jouse ding chun kihong tah in aum jiuvin ahi. Hiche houpi ding le houpi lou ding jong amaho hin ahekhen ji pouvin. Hitabanga open tah a aum uva, mitin a text nom uva, guhthim thim a thil abol pau hin ahinkho hi tampi relationship lama hin apuikhel uve ti hi i seidoh nom uvin ahi. Ipi jeh a relationship lama hi, relationship hi asemkhel jiu ham ti hi i vetna hile, ajeh pi pen chu relationship lampanga dia jong athah ahi nalai uvin. Kilungset hi itobang ham, kilungset hinkho hi iti man ding ham ti jong hi ahet nailou u ahi jeh chun pasal phalou akitohkhoh uva, iti sei ding ham, pasal lungthim se ho ti taute. Amaho tabang akitohkhoh uva ahile, hiche ahinkho chu achekhelpi peipei uva, relationship hi aphalam hiti langa hi kimang hi ti hephalou uva, aphalou lampi hitabang hi relationship hi angaina ham tia hitabang hi ana chepi jiu le, amaho dinga jong chekhelna peipei hi ji ahi ti hi i seidoh nom uvin ahi. Chule hiche kilungset hinkho hi nu le pa sopite ho amaho hetlouvin guhthim in anei jiuvin. Hiche guhthim a athilbol jouseu hin alungthim u jong nasatah in thil phalou, jonchihna lama hin, lungthim, guhthim a thilbolna, jonchihna lampanga hin alungthim u hin nasatah in asukha in, asuse in ahi, apuise jin ahi. Guhthim in thil phalou tampi, hiti chun amaho le amaho akivuhkhum jiuvin, alunvuh jiuvin ahi ti jong i seidoh nom uvin ahi. Hiche guhthim a athilbol ho jouse aselguhna ding uva hin, hiti chun, hiche selguhna dinga chun ajou jou asei jiuvin. Hiche ajou aseinau chu selsonna dingin ajou jou hi abanbanin aseison, aseison jiuvin. Amaho din nikhat le hiche relationship phatlou jeh chun, Matah a jineina jong anei uvin, anei thei uvin. Matah tah a jinei ho ipi jeh a jinei uva, jinei khel ji ham iti a le, hitobanga relationship kitup lou ana sem kha ji ji uva hi, amaho nop le da um louva, gangchal a jineina hinkho hi anei jiu ahi ti jong hi isei doh nom uvin ahi. Hiche jeng seh chu hilouva, jineina bang chu anei thei ho dinga chu langkhat a apha jong um nalai hi. Hijongle, hiche kalval a chu asetna aum be nalai hi, amaho hi lungthim kena nasatah a jong anei be kit uva, hitia chu ahinkho chan gei ama le ama kithatna suicide kibol a, amaho dinga jong ahinkho hi achan lo jiu ahi ti hi, serious mama jeng ahi ti hi isei doh nom uvin ahi. Chule, hiche pasal ho hi alhangpi a numei hon ihet them ding u khat chu, pasal ho hi atamjo hi alhangpi a hi, mi hi mo tahsan san lou ding ahi ti hi, ngailutna neitah a kahin seipeh nahiuve. Abang loi ho hi ama le ama kitim a pha hamham aum uvin ahi. Hiche jeh a chu numei ho hin pasal ho hi ipi ti hou ding ham ahilou a le, ipi ti bol ding ham ti hi numei ho hi chingthei tah a hinkho aman diu hi apoimo mama jengin ahi. Numei abang chu pasal in hitia chu khatvei nivei agentheina ham, alunggimna ham, alungdonna ham khat a akithopi ahile, amaho jong, o, ama hi mipha ahi tia kimo phal lhah jeng, ahi, alungthim mo ahon jeng ti ho vel hi aum kha ji jeh a hi numei tampi hi achekhel na anei ji uva, kokhuh ti taute, kokhuh a chu lhalut ji uva, kithodoh thei louva, kithodoh ding, vamang ding, chedoh ding ati uva hijongle amaho a dinga akilet nungsang, thil ache sao nungsang ana hi ji ahitan ahi. Hiche chu amaho le amaho thil, step alah dan u, akimanchah dan u, achekhel dan u neokhat nahin sei u ahin, tuin nu le pa ten chate ho hi ahetthem lou jeh uva chekhel jiu ahi ti hi aban ana sei kit u hite. Chate hinkho hi achekhel a aset teng le, nu le pa te ho hi amaho mama hi alunggim jiuvin, ajacha jiuvin, alungna jiuvin, amaho mama dingin jong kana le lhisona asoh jin ahi. Hiche jeh a hi nu le pa ten chate hi iti khoukhah ding ham ti hi, ti jong hi chomcha isei doh nom uvin. Chule, hiche na dinga chun, nu le pa te henga katep nom chu, nu le pa le chate kikah a hi conversation gap, kihoumatna gap hi umsah lou ding ahi ti hi amasapen in isei doh nom uvin ahi. Nu le pa tampin achate hinkho vettup ma umpi a kihoulimpi sangin, sum le pai holna, inchen semna ding, hausatna ding ngaitona a, insunga chate toh hinkho mangkhom talou, kihoukhom talou. Hitia chu phat atamjo hi sum le pai holna a, inchen semna a hi, kapi e tia hi hinkho hi aman uva, mun chom chom a hi hinkho man teng uva le, achateu hinkho hi, hiche kah lah a chu tampi ana chese ji ahitai ti hi isei doh nom uvin ahi. Ajeh chu amaho nu le pa te ngaito dan a chu kachate khankho ding gelna a, kachate semdohna dinga hi sum le pai kahol hi atiuve. Hiche chu dih jong adih nai, hijongle isei nompi pen u chu sum le pai hol lou ding tina ahipon, sum le pai jong chu hol ding ahi, hinlah nikhat le khat veivei beh ham, phat chomcha beh ham, chate toh hinkho mangkhom u hite, chate toh hinkho mangkhom uvin kati nom uvin ahi. Aniseh a ijo talou va jongle hapta khat le khat vei beh hi, nikho khat beh ham ahilou le phat chomkhat beh hi, chate hi Pathen thu a tilkhouva, houlimpi a, kimanchah khompi a, hitia chu relationship hi sem a, kingamsungsah a, Pathen thu lam hihen lang, tahsa thu lam hijongle kitilkhouva hitia chu chate hinkho hi semdoh ding ahi ti hi isei doh nom uvin ahi. Hiche hi nu le pa ten ahetthem lou jeh uvin, chate hinkho hi adeh a numei ho, numei chapang ho hinkho hi tampi achekhel in ahi ti hi isei doh nom uvin ahi. Ajeh chu nu le pa hi insunga umlouva, mun chom chom a thil dang dang a kisah boi teng le hin, insunga numei chapang um chu beilam cha chekhel thei ahi. Ama chu kitum in hinkho mang nom jongle, ama toh aloi agol kikah a chu thil tampi hung kijep lutna hiche chu nu le pa ten ahetpi louva ahile, amaho jong hitobang chu angaina dan a hung che teng le chekhelna anei jiu ahi ti jong hi isei doh nom uvin ahi. Numei chapang nei nu le pa nahi ahile, ahinkho man dan u nahetthempi diuvin Pathen min in kahin temin ahi. Hetthem un lang, mo vet hih un, mo vet un kati ahipon ahi. Hitia donse louva, koi louva ivetsui jing diu deisahna kahin sei ahi. nu le pa te in chate hi Pathen thu lama na kingam sungsah, i kingam sungsah diu ahi ti hi i seidoh nom uvin ahi. Ajeh chu force a, nomphu a i bol teng le hin chate atamjo hin, ka nu le ka pa hin ei ngailut lou ham, ei khohsah lou hinte tia hi amaho hi che khel peipai jiu ahi. Hiche a che khel louna ding uva chu Pathen thu a i kingam sungsah uva, hitia chu Pathen thu a, Pathen thu jal a kipol khom a, kiloi khom a, kivoppi ding ahi ti hi i seidoh nom uvin ahi. Hichu chu umlou teng ahile hin amaho hi guhthim a thil jat chom chom ana bol jiuva, ka nu le ka pa hin ei control val e tia hi amaho hi jalen nom a hinkho aman jiu ahi ti hi i seidoh nom uvin ahi. Insunga kihilna, kiphona, kihilna i ti ho, ka chate ka hil hil jing e i ti ho hi atamjo hi kiphona, kisosalna ahi jeh a hi chate jong amaho a hinkho a hi nop louna khat, thangtomna khat, lhasetna khat um jeh a hitia hi nu le pa kah a relationship gap, communication gap ti ho chu um jeh a hitia chu chapang ho dinga hi che khelna hi bailam tah um jeh ahi. A che nomna ho le a bol nom ho, a thanopna ho hi nu le pa te in hetthempi a, hiche a chena ding u, a thilbol ding ho joh hi nu le pa te henga hi kiphalam lou hel a, kipah tah a request ahin bol theina ding u, hitobang chan gei a chu nu le pa ten relationship asem a, amahon jong request ahin bol uva, hitobang bang hi kin gon ka nei je, chena nom ka nei, thilbol nom ka nei ati uva ahile, nu le pa ten hicho chu itobang ham ti hi akholpi uva, asol uva hijongle aphatcha in hung kile a, aphatcha a kimanchah a, kitup tah a, mi lah a aum theina dinga chu insunga hi moral lesson ahin, mi lah a hinkho man ding dan, moral lesson ho hi insunga nu le pa te in chate hi phatah a ahil masat ding hi thupi mama jing ahi. Chule nu le pa te in hitobanga bol jong um intin, bol lou jong um intin, hijongle hitobanga bol ho chu chate hon i hetthem kit ding u chu ipi ham iti a le, hiche nu le pa te in asei ho, eihilna ho hi eihon jong i hetthem uva, alah dan i thip diu hi Pakai mina i kitem nom u ahi. Ajeh chu amaho hi ahen eiho sanga thil che dan hethem jo ahi jeh uva hi, amaho in hiche a chu na che a le hitobang hi thil boi thei hi, na hinkho a na minset thei hi, hitobang bang thil na to thei hi tia hi eihil teng uva ahile, amaho thu hi i ngai uva, athu hi nil louva, amaho kin a, amaho lungthim, amaho lungdei banga hi hinkho i man diuvin Pakai minin i kitem kit uvin, i kideisah uvin ahi. Hiti chun chate jong hinkho mang hen lang, nu le pa te in jong chate hinkho hi hetthempi hen lang, hiti chun ani to gel hin, hiti chun i kihetthem to hen lang, Pathen thu a hin i kikan khom hen lang hile, nu le pa te dinga jong chate hi ahung jinei teng ahile, amaho a dinga jong lhasetna, kana, jumna le jachatna hi umlou ding. Hiche sanga chu amaho a dinga mi lah a maipahna hi ding ahi. Hiche tobang ma a chu chate jong, hitia chu nu le pa thununga, nu le pa thunung Pathen mitvetna, Pathen gingkhencha hinkho mang ihi ahile, nikhat le jineina hinkho inei a, mun chom, mun chom a ihinkho hi ihin man teng ahile, ei a dinga jong phatchomna, kipana, lungkimna, nu le pa chunga lunghimona imacha neilouva, hitia chu jalen tah a, lungnom sel a, jineina a jong kipah tah a, maipah sel a ijinei ding u, jumna le jachatna ho hi eiho a kona hi kikangse a umlou ding ahi ti hi tuni lesson iseinauva kona hin iseidoh nom uvin ahi. Tuni nikho a hiche numei ho hinkho hi achekhel dan, ajeh ho chu ipi ham ti hi, ti ho ihin seinauva, iseikhel u aum ahile, Pathen minin kingaidam u hitin, iseikhah ho, Pathen in hinkho lampi chedihna in phatthei eibohpeh u hen lang, mi tampi a ding hinkho kikhelna hitahen, kakipah e, Pathen in phatthei eibohpeh tauhen.